Orí ni ìyá fi ṣe ẹsẹ̀ rìn délé. Wìì tó ṣubú lulẹ̀ lẹ́nu ọ̀nà ilé rẹ̀, ó dákú lọ gbári. Omi ni wọ́n dà lé e lórí tí wọ́n fẹ́ látẹ́gùn kó tó lè sọjí. Nígbà tó sọjí tán tójú rẹ̀ wálẹ̀, ó mí kanlẹ̀ ó ní, èèmọ̀ lukutu pẹ́bẹ́. Baálé jí kọ́bọ̀ lọ́jà. Ojú mi nìkan kọ́ ni yóò rí èyí. Ọba pàápàá yóò fojú gan ní àwọn ará ọ̀run tí ń jí mi lákàrà jẹ. Ìyá alákàrà múra ó di ilé ọba. Nígbà tó débẹ̀, ó kó orò fún ọba. Kábíyèsí aláṣẹ ibìkejì òrìṣà. Èyí tí mo rí lónìí ṣe mí ní kàyéfì. N kò gbọ́ rí, n kò sì rí irúfẹ́ èyí rí láti ìgbà tí mo ti ń dín àkàrà tà ní ìlú yìí. Ọjọ́ pẹ́, ọmọ mi obìnrin ló sì máa ń bá mi kiri àkàrà mi. Tó bá tà ní ìlú yìí, á tún kiri lọ ẹ̀yìn odi. Kíní kan kò dẹ́rù bà á rí. Olè kan kò dá a lọ́nà rí. Ṣùgbọ́n lánàá ló kiri àkàrà lọ abúlé kejì. Àfi bí ó ti káwọ́ lérí tó ń sunkún bọ̀ wálé pé nǹkan kan gba àkàrà mi. Mo gbá a ní igi títí ara rẹ̀ fi bó fẹ́lẹ́fẹ́lẹ́. Mo sì pinnu àti bá a lọ sí abúlé náà lónìí láti rí òkodoro ọ̀rọ̀ náà. Ṣùgbọ́n nígbà tí mo débẹ̀, ọ̀rọ̀ kò wọ̀. Àti igbá àkàrà mi o, àti àkàrà ní o, gbogbo rẹ̀ ni mo sọnù. Eré àsápojúdé ni mo sá délé. Ìdí rèé tẹ́ ẹ fi dédé rí mi o, kábíyèsí. Ọba farabalẹ̀ gbọ́ ẹjọ́ obìnrin yìí. Ó yà á lẹ́nu pé irú rẹ̀ lè ṣẹlẹ̀ ní agbègbè rẹ̀. Ó pàṣẹ lẹ́sẹ̀kẹsẹ̀ pé kí ẹsẹ̀ gbogbo ìlú pé láti wá jíròrò lórí ohun tí wọ́n lè ṣe láti kojú ìṣòro yìí. Kálàǹgbá tó paradà lẹ́gbẹ̀ẹ́ ògiri, ojúde ọba ti kún. Àwọn olóyè, àwọn bọ̀rọ̀kìnní, àwọn ọlọ́lá, àwọn ọ̀tọ̀kùlú gbogbo ló foríkorí tí wọ́n sì pinnu pé kí àwọn ọdẹ apẹrin àti àwọn ògbójú babaláwo kí wọ́n tẹ̀lé obìnrin yìí láti lọ mú ìgárá náà tí ń dá alákàrà yìí lọ́nà. Ní àfẹ̀mọ́jú ni ọmọbìnrin yìí ti gbé igbá àkàrà rẹ̀ síta. Ó po ẹ̀wà, ó sì bẹ̀rẹ̀ sí í dín àkàrà. Àwọn ọlọ́dẹ náà múra, oníbọn gbé ìbọn, aládàá mú àdá, ọlọ́fà kó ọfà. Bẹ́ẹ̀ gẹ́gẹ́ ni àwọn babaláwo àti olóògùn kó kẹ̀rẹ̀, àdó kò níye, atọ́ kò lóǹkà. Ẹlòmíràn sán bàǹtẹ́, òmíràn fi olóńdè ṣe bèbè sí ìdí. Gbogbo wọn múra bíi jagunjagun láti mú àṣẹ ọba wọn ṣẹ. Ní déédéé ìdákọ̀mu, ìyá alákàrà ti dín àkàrà tán. Gbogbo rẹ̀ ń jà fírífírí, ó ń ta sánsán. Ó gbé ilé ọmọ rẹ̀ lórí. Wọ́n múra ó di ilé ọba. Ẹsẹ̀ àwọn ọdẹ àti babaláwo ti pé ṣánṣán kí ìyá alákàrà tó dé. Bí ó sì ti dọ̀hún ni gbogbo wọn gbéra tí wọ́n forí lé ọ̀nà abúlé kejì. Nígbà tí wọ́n dé ọ̀gangan ibi tí ìjàpá máa ń farapamọ́ sí, wọ́n ní kí ọmọ polówó àkàrà. Bí ọmọbìnrin náà ti polówó, láròdó àkàrà olóróró. Bẹ́ẹ̀ ni ìlú dú láti inú oko tí gìrìgìrì ẹsẹ̀ àwọn ọmọ ìjàpá dàbí ìró àrá tí ìjàpá fò já ọ̀nà tó forin sí pé kélépo máa kọjá mọ́ tòròfínì tòròfínì, kálákàrà máa rìnà tòròfínì tòròfínì, oníràwé mo gbọ̀nà tòròfínì tòròfínì. Nígbà tí àwọn ọdẹ àti babaláwo tó tẹ̀lé àwọn alákàrà gbọ́ orin tí wọ́n rí oníràwé lójú ọ̀nà tó ń mì lẹ̀gbẹ́ tó ń pòyì bíi igunu, híhọ ni gbogbo wọn họ. Ó di bó lọ yà fún mi, púrupúru kìtàkìtà, àṣubúlébú ni wọ́n ṣubú. Gbogbo wọn ló farapa kí wọ́n tó délé. Wọn kò lè wí fọ́ba ohun tó jú rí. Ìyá alákàrà ló tún dọ́dọ̀ ọba tó lọ ròyìn fún un. Ọba tún kéde pé kí ẹsẹ̀ ìlú pé o láti ṣàṣàrò lórí nǹkan tí ń ṣẹlẹ̀ yìí o. Nínú ìpàdé yìí ni ẹnìkan ti dábàá pé ọ̀sanyìn ẹlẹ́sẹ̀ kan ló lè ṣiṣẹ́ yìí o. Ọ̀sanyìn tí à ń wí yìí ni ìmọ̀lẹ̀ tí ń ṣàkóso iṣẹ́ ìwòsàn ní ìlú yẹn. Òun sì ni olórí àwọn babaláwo ni wọ́n bá ránṣẹ́ sí ọ̀sanyìn. Ẹlẹ́sẹ̀ kan o. Gbogbo ìlú ló rọ́ tẹ̀lé àtọba àtìjòyè àti mẹ̀kúnnù àtọlọ́lá. Ọ̀sanyìn yìí mú òòlù kan lọ́wọ́. Ó gbé ẹwìrì rẹ̀ dání. Nígbà tí wọ́n débẹ̀, Ọ̀sanyìn dáná àgbẹ̀dẹ. Ó sì fi ẹwìrì fẹ́. Ó ki òòlù bọ iná. Nígbà tí òòlù gbóná tí ó bẹ́ yòò, Ọ̀sanyìn fi ara pamọ́. Ó sì sọ fún ọmọ alákàrà pé kó polówó àkàrà rẹ̀ bí ó ti máa ń ṣe. Bí ọmọbìnrin náà ti ké láròdó àkàrà olóróró ni ìjàpá tún bẹ́ sọ́nà tí ìlú ń dún kíkankíkan tí àwọn ọmọ rẹ̀ sì ń fi ẹsẹ̀ jinlẹ̀ pé
kélépo má kọjá mọ́ tòròfínní tòròfínní. Kálákàrà má rìnà tòròfínní tòròfínní. Oníràwé mo gbọ̀nà tòròfínní tòròfínní. Àwọn èrò tó tẹ̀lé Ọ̀sanyìn àti ọba àti ìjòyè àti ìyá Alákàrà gbogbo wọn bá ẹsẹ̀ wọn sọ̀rọ̀, wọ́n sálọ pátápátá. Nígbà tí Ìjàpá rí i pé ilẹ̀ ti gbẹ, ó gbé ìràwé kúrò lórí, ó na ọrùn tọ̀ọ̀ pé kí òun máa jàkàrà ni Ọ̀sanyìn ẹlẹ́sẹ̀ kan fò jáde níbi tó farapamọ́ sí, ló mú òòlù gbígbóná ló tì í bọ Ìjàpá lọ́rùn ni Ìjàpá ké pé Ọ̀sanyìn ẹlẹ́sẹ̀ kan, mo dẹrú rẹ, Ọ̀sanyìn ẹlẹ́sẹ̀ kan, mo dẹrú rẹ. Báyìí ni Ọ̀sanyìn ẹlẹ́sẹ̀ kan pa Ìjàpá o. Àṣejù àti ojúkòkòrò ló pa Ìjàpá o. Tí ó bá ti ṣe kinní yẹn bí ẹ̀ẹ̀mejì tó dúró, ọwọ́ kì bá ti tẹ̀ ẹ́ o. Torí náà, ìwọ̀ntúnwọ̀nsì ni nǹkan yẹ o. Láti ọjọ́ náà ni wọ́n ti ń fi Ìjàpá bọ Ọ̀sanyìn o. Ìtàn yìí kọ́ wa pé ọjọ́ gbogbo ni tolè, ọjọ́ kan ni tolóhun. Kò dára kí a máa fi ojúkòkòrò àti àṣejù lo ayé wa.